belum? Belum. Ella mau kursus komputer lagi ya? Iya, Bang. Bantu Ip anterin nih. Naik apaan? Bule. Ya. Ya. Pakai dua dulu. Lah. Bener aja. Eh, Soib. Mana ada di rumah? Ada, Po. Di rumah. Mau ke rumah, mau nganterin jahitan. Yaudah, gini deh, hati-hati ya. Ya. Sayang, enak kan naik si bule? Iya, Bang, enak. Kayak naik Mercy. Iya. Kereta mogok di Bukit Duri udah membuat PJKA rugi. Laila sayang, dambaan hati, membuat abang terbawa mimpi. Naik jeep ke Binaria. Jangan lupa mandi di kali. Bang Toib, pujaan hati Laila. Jangan beralih ke lain hati. Oh, pasti sayang. Tanah Abang ada di Jakarta. Kali Pasir ada di Cikini. Bang Toib gak bakal mendua. Biar tsunami, cinta Bang Toib sampai mati. Tari topeng dari Betawi. Penarinya cewek, cantik berseri. Sampai kapan kita kayak gini? Pacaran gak direstui. Bener Laila, Bang Toib juga bingung. Kenapa sih hubungan kita nggak direstuin sama orang tua kita? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, ini nganterin bahan yang kurangan kemarin. Oh iya. Eh, Pok, katanya si Toyib dilarang pacaran sama si Lela. Emang gua larang anak gue pacaran sama anaknya si Jupri. Kenapa emangnya lo? Tapi tuh buktinya dia lagi berdua-duaan di sawah naik kebo, Pok. Lu jangan sembarangan ngomong lu ya. Eh, Pok, ngapain saya bohong? Bohong itu dosa. Kurang ngajar tuh si Toyib. Udah berkali-kali gue kasih tahu, masih aja bangor. Awas tuh anaknya. Ntar pulang gue setrum sekalian. Eh, Pok, saya permisi dulu ya, mau ke pasar. Eh, makasih, Assalamualaikum. Ye, waalaikumsalam. Bener-bener tuh janda. Semakin marah, semakin menggairahkan tuh. Bikin abang makin demen aza. Abang! Ayo udah kagak tahan lagi nih. Kenapa sih, Jum? Kenapa? Ayah mau nanya, Bang. Buat apa sih ayah dikawin? Ya buat istri dong. Emang buat apa lagi? Bakal istri sih, iye. Tapi abang ngegebernya cuma malam pengantin doang. Terus setiap malam kagak pernah tuh nyosot-nyosot ayah. Boro-boro ngegeber. Jem, itu bini abang pertama aja. Udah 3 minggu gak abang geber. Kagak ada apa-apa, kagak ada protes. Ya jelas, bini pertama kan udah puas sama abang. Giliran ayah dari malam pengantin sampai sekarang baru kena 3 celup doang. Jangan bohong lu. Apa lupa lu? Seminggu setelah kita kawin, lu tuh gue geber terus. Nggak berasa apa lu? Ngegeber sih, tapi geberannya kagak prima, kurang mantep. Sebenarnya begini, Jem. Abang itu ada masalah. Abang udah ke dukun. Terus kata dukun, sementara ini abang tuh nggak boleh dulu berhubungan sama istri. Soalnya berpengaruh untuk usaha abang jual beli tanah. Bisa bahaya tuh. Mana ada bang bisnis pakai dukun. Di mana-mana tuh bisnis pakai otak. Ayah kagak percaya. Jem, abang mau tanya nih bye-bye sama lu. Apa setelah menikah, lu udah abang beliin emas, kalung, giwang, gelang, cincin, udah belum? Boro-boro. Beda sama bini pertama. No, bini pertama abang no. Kalungnya udah kayak rantai kapal. Antingnya udah kayak jengkol. No, lihat no abang sendiri. Kalungnya sampai udah 2 puteran. Gigi udah mengkrelep. Giliran aye seputaran aja kagak dablek. Nih, ada duit buat lo. Tuh lihat abang. Naruh duit aja dalam kolor. Emangnya takut aye ambil, Bang? Soalnya kata dukun abang, kalau di kolor rezekinya banyak. Nih, 20 juta buat lo. Sekarang lu jalan ke pasar, ke toko emas, belanja sebanyak-banyaknya, biar lu seneng. Minta duit aja kudu aye ngambek dulu. Merki. Ya udah bang, aye pamit dulu ya, mau ke pasar beli emas. Assalamualaikum. Doain ya, semoga rezeki abang lancar. Makasih ya, Jem. Assalamualaikum. Bang Toyib, Bang Toyib. Udah nyampe nih bang. Dah. Ayo kursus dulu ya bang. Iya sayang. Mudah-mudahan desa kita makin maju kalau Bang Toyib yang jadi pegawai kelurahan. Amin. Doain terus ya. Oh iya, Lela. Ntar kalau misalnya Bang Toib udah selesai kerja, kita pantun-pantunan lagi ya di jendela kamar Laila. Bener ya bang? Iya. Ya udah deh, ayo masuk dulu. Dadah. Dadah. Wah, kalau sama perempuan aja lu males banget. Ayo. Ayo, Le. Ayo. Ayo, kita terlambat diomelin Pak Lurah. Nih, ayo bikinin kopi buat babe. Ini nih baru namanya mantu babe. Tahu aja lu kalau mertua lu udah kagak ada yang ngurus. Kalau bukan Aye, siapa lagi, Be? No, lihat no mantu Babe, istrinya si Mamat. Ih, pemales. Apalagi si Laila. Eh, lu tau nggak? Si Lela ini sekarang udah les komputer. Hah? Les komputer, Be? Wah, hebat dong, Be. Jarang-jarang orang Betawi mainannya komputer. Eh, jelas dong. Lu tahu dong si Lela anak sape? Anaknya Babe Jupri yang bungsu. Hah. Ini aja nih, besok gue mau beliin itu, pit stop. Pit stop. Pit stop yang tempat istirahatnya mobil balap, Be. Eh, lu mah cantik-cantik tapi goblok ya. Pit stop tuh itu tuh komputer yang dibawa-bawa. Ya ampun, Babe, itu bukan pit stop namanya. Itu namanya laptop. Ya beda-beda tipis lah. Laki lu mana? Ada no, Be, masih di kamar. Kayaknya flu-nya mau kambuh lagi tuh, Be. Eh, kasih obat suruh istirahat sono. Si Mamat mana? Udah narik delman belum? Babe kayak nggak tahu aja. Si Mamat itu ame bininya kan tukang tidur, Be. Sekarang aja masih tidur. Paling juga bangunnya jam 11. Mati kipes si Mamat tuh. Mat! Mamat! Mat! Lu kelewatan masih belum bangun gini hari. Kasih contoh dong sama adek lu. Masa bangun gini hari? Aduh, Babe suka lupa sama omongannya. Hah? Kapan Babe yang buru-buru pengen nimang cucu? Kalau aneh nggak lembur, aneh nggak geber tiap malam, kapan bini aneh bunting? Iya masa lembur tiap malam? Dulu almarhumnya lu nih, dia lewat depan gue bilang, halo sayang. Langsung bunting. Babe ini bisa aja. Hari ini kan Maya mau periksa ke dokter, Be. Kayaknya sih udah ada tanda-tandanya. Jadi Maya minta ongkos dong, Be, buat ke dokter. Aduh Maya, perasaan lu udah 40 kali minta duit sama gue ya buat pergi ke dokter, katanya periksa kehamilan, kagak bunting-bunting juga. No, suruh si Mamat no, narik delman, biar dapat duit buat ongkos ke dokter sono. Didu, lu sakit katanya. Iya, pileknya udah mendingan, Be. Tapi meriangnya belum sembuh. Iya, makanya gue bilang pergi ke dokter. Be, kalau meriang gini jangan ke dokter, Be. Enaknya ke disko. Lah, kok ke disko? Iya, Be. Waktu itu Bang Didunya lagi sakit gigi. Pas Aye bawa ke disko, langsung sembuh, Be, pulang-pulang. Oh gitu, Du? Iya, Be. Ya kalau gitu lu berapa perlunya? Gopeceng, Be. Gopeceng ngomong dong dari kemarin-kemarin. Be, Babe, jangan percayanya beruang empang, tau nggak? Mana ada orang ke disko langsung sembuh. Mendingan yang begini dibeliin motor, suruh ngojek, biar lemaknya pada ancuk kena angin. Bur, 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 gitu. Lu kagak boleh ngomong begitu sama adek lu. Lu kagak tahu adek lu sensitif sama cuaca. Boro-boro naik ojek. Disuruh sebentar ke warung aja, inget nggak zaman dulu? Langsung batuk-batuk. Tuh, tuh. Tuh. Modar mendingan lu. Udah deh bang, yuk kita mandi. Terus kita narik delman deh berdua. Ongkosnya buat kita dokter aja. Yuk. Didu, Bini gua narik delman. Cocok aja lo. Eh, lu juga disuruh ngurusin si Lela, kagak boleh urusan sama si Toyib, lu juga kagak bilang kan sama dia. Lu batuk ya? Tuh, lihat nggak? Jujurlah padaku bila kau tak lagi suka. Eh, Sip. Ngapain lo? Pagi-pagi udah berkeliaran. Eh, Po Jaitun, sembarangan aja Hansip dibilang berkeliaran. Eh, Po, saya lagi mendapat tugas negara. Kata Pak Lurah, setiap penduduk yang jorok, bau, bakal mendapat kartu miskin. Ngerti nggak, Po? Kartu miskin. Ngapa lo? Ngendus-ngendus gitu udah kayak anjing pelacaknya polisi. Tenang, Po. Bau kebo kayaknya di rumah ini nih. Emang bawa kebo. Nah tuh, karena kebonya si Toyib di situ. Bukan di sini nih baunya. Nah, baunya di sini, Po. Berarti Po belum mandi nih ya? Emang gue belum mandi. Kenapa emangnya? Kayak bacot lu. Pantes bau kebo begini. Eh, Po, cepetan mandi. Kalau nggak dapet kartu miskin dari Pak Lurah. Eh, jelek. Lu jangan ngatur gue ya. Lu udah pernah gue gunting belum bibirnya? Udah lu nggak usah nyuruh gue juga mau mandi. Pergi sana lu. Bener juga ya. Baunya udah berhembus. Mau mandi dulu ah. Kebenaran, dia mau mandi. Biar kelihatan lembah-lembah terlarangnya. Negara sebenarnya mau kemana sih nih? Mau mandi aja mesti atur. Belum mandi, belum mandi dah. Dia buka kainnya nih. Gila, lehernya minta diserosot. Hilang. Wah, kurang tinggi nih. Aduh, pinggang gua. Ketahuan gua nih. Harus ngumpet. Weh, weh, siapa tuh? Weh! Siapa ya? Jangan-jangan si Juprik lagi tuh. Bang Toyib, Bang Toyib. Lah, kok lu nggak narik delman? Bini aye be yang narik. Hah? Kok si Maya yang narik? Iya, tiba-tiba aja aye terkena serangan batuk pilek be. Kagak mempan lu mau nipu gue. Penyakit kagak mau nempel sama lu, geli sama lu, tau nggak lu? Ini fakta be, realita. Kalau bisa ongkos dokternya setengah dari biaya Didu sakit be. Halah, gue udah tahu ujung-ujungnya ke sono juga, Pan. Sekarang mumpung lu ada di rumah, ya, lu jagain si Lela, ya. Jangan sampai si Toyib tuh nyatronin si Lela lagi, ngerti? Babe mau kemana, Be? Gue mau ke bank, mau nyimpan surat-surat tanah. Kalau gue simpen di rumah, nyampe juga di bank. Tapi lu yang gadein. Gua anak kandung apa anak tiri sih ya? Ye, panggil Pak Lurah. Ye, baru 4 ya? Mau berapa? Tunggu sebentar ya. Masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, salaman mulu lo udah kayak tamu. Duduk. Itu tandanya ayah selalu menghormati atasan. Duduk. Iya, Makasih. Aduh, kayaknya ada tugas khusus nih. Sampai ayah dipanggil ke sini. Lu tahu aja, Ip. Ini urusan anak gua Ucup. Masa urusan asmara aja gua mesti yang turun tangan. Ya ampun. Emangnya Ucup kenapa, Pak Lurah? Dia naksir berat sama Laila. Anaknya Jupri, lu tahu kan? Tahu banget. Cuman Lailanya kagak demen sama anak gua Ucup. Kayaknya sih emang gara-gara si Ucup juga. Gayanya lu tahu sendiri kan, 2-3 juta. Mentang-mentang sih dia anak lurah. Jadi semuanya digampangin aja sama dia. Emang. Nah, kalau sampai si Ucup nih nggak dapat tuh yang namanya Laila, nih urusan dunia akhiran bakalan runyam, Yip. Bakalan runyam. Anak gua tuh bisa bunuh diri. Nah, lu kan tetangganya Laila nih. Nah, lu kasih pengertian tuh sama tuh anak tuh. Ya, lu bilang tuh sama tuh anak, kalau dia kawin sama Ucup anak gue, masa depan terjamin. Dia tinggal sebut. Nah, mengenai si Ucup, memang anaknya petantang petenteng. Tapi hatinya baik, romantis, baik banget tuh anak. Kayak bapaknya. Lu lihat nih kayak bapaknya. Ye. Nah, tugas lu Yip sekarang. Lu mesti meluluh lantakan hatinya si Laila. Dan ingat, ini tugas negara Yip. Jadi lu kudu nggak bisa main-main. Kalau lu gagal, lu tanggung sendiri resikonya. Paham? Paham. Cakep. Lu jalanin deh sekarang. Sekarang? Iya, sekarang. Assalamualaikum. Bawa. Bang Mamat lagi makan ya? Iya. Dari mana lu, La? Dari ini dong, kursus komputer biar gaya. Bang, Babe mana? Babe ke bank. Katanya sih mau nyimpen surat-surat tanah. Kalau di sini takut gua gade. Wah, kebetulan banget nih. Ayah kan mau pantun-pantunan sama Bang Toyib di jendela kamar. Ntar umpamanya Babe pulang, kasih kode ya. Iya. Lah, gua bingung sama Babe. Kenapa dia nggak setuju hubungan lo sama si Toyib? Padahal si Toyib itu kan punya masa depan cerah. Minimal dia jadi bupati. Ayah juga kagak ngerti. Padahal sama istri abang aja yang nemuin di perapatan, si Babe setuju. Padahal kan asal-usulnya nggak jelas. Sementara sama Bang Toyib yang asal-usulnya jelas malah nggak setuju. Iya. Tapi jangan bilang bini gua ketemu di perapatan dong. Ya, terus nemunya di mana? Di pertigaan pasar Minggu. Iya, sama aja kali. Sebentar, Le. Bang Toyib datang, tapi kok lagunya sedih ya? Udah, sono lu nemuin. Ntar kalau ada Babe, gua kasih kode ya. Bener ya? Iya. Bang, kebeneran bang, Babe lagi nggak ada. Bang Toyib kok mukanya sedih gitu sih? Gimana nggak sedih, Lela? Bertubi-tubi cobaan dalam hubungan kita. Udah kedua orang tua kita nggak setuju. Sekarang ada cobaan baru lagi. Udahlah bang, biarin aja anjing menggonggong. Kafilah kan berlalu. Nggak bisa gitu, Lela. Emang Lela nggak tahu. Ada orang kuat yang mau ngawinin Lela. Hah? Siapa bang? Tuh, si Ucup anaknya Pak Lurah. Ucup si belatung nangka itu. Aduh bang, Lela tuh mendingan mati daripada harus dikawinin sama dia. Udah deh bang, abang tenang aja nggak usah dipikirin ya. Pokoknya cinta Lela tuh cuma buat abang. Apapun yang terjadi. Asik. Kalau gitu sekarang kita main pantun-pantunan lagi ya bang. Nggak bisa Lela. Semua pantun yang Bang Toyib bikin sekarang nih hari ini udah buyar semua di kepala. No, gara-gara si Ucup anaknya Pak Lurah, mending ganteng tuh anak. Kecuali kalau pantunnya di itu Biasa di kali tempat kita bercinta baru bisa kali. Kalau gitu kita ketemuan di kali aja ya, Bang. Nah, sekarang mumpung Babe belum pulang, Bang Toib pijitin Lela dong. Pegel nih. Soalnya kalau dipijit sama Bang Toib berasa gitu sampai hati sanubari yang paling dalam. Bang Bang Toib tukang urut. Iya deh. Iya. Pokoknya si Toyib nih pasti. Bawahan dikit dong, Bang. Oh iya. Tekan lagi deh, Bang. Wah, ini udah ditekan, ntar mentok nih urat nih. Enak, Bang, enak, Bang. Enak ya? Iya. Anak gua dia apain nih? Lela suka. Suka banget. Bawahan lagi dong, Bang. Bang Toib capek nih, naik turun, kangen nih. Ah. Kanan dikit deh. Nggak mungkin ah. Si Toib kan orangnya sholat. Masa dia mau nimpa adek gue di jendela? Paling mijit-mijitan dia. Dikit, Bang, diputer-puter gitu loh. Bukan, diputer-puter gitu. Terus Bang Toib kan belum pernah, ini baru sekali, jadi masih grogi. Apa lu? Hah? Nggak tahu anak gua kagak tahu malu lagi. Hah? Sampai lagi ini belum tahu gue. Hah? Bang, kabur, Bang. Kabur, Bang, cepetan. Kabur apa? Apa? Hah? Lu pacaran sama anak begituan? Be, udah dong, Be, kan sakit diselepet kayak gitu. Kagak. Paling mampus dia. Bang, cepetan kabur. Kabur apa? Lu belain gua apa belain dia? Babe, Babe gitu sih, kan bikin pantunnya bagus-bagus, Be. Makan tuh pantun. Sekarang gua mau satronin emaknya. Gua mau bikin perhitungan sama si Zaitun. Abang, gimana sih? Katanya kalau Babe pulang mau ngasih kode. Kan kasihan Bang Toib, tau nggak? Babe tiba-tiba nongol aja dari sana. Yah, gua nggak tahu kalau Babe udah datang. Kan gua lagi asik makan. Emangnya si Toib diapain? Diselepet. Kasihan tau nggak sih? Ya nggak apa-apa kalau diselepet. Coba kalau digolok, hancur tuh muka. Pokoknya sekarang ayah mau ngelanjutin pantun-pantunan di kali. Pokoknya kalau misalnya ntar Babe nanya, abang alasannya ngarang aja deh, tanggung jawab, ya. Iya. Ya, sono. Bang Toyib, Bang Toyib. Mata lu picek apa ya kagak lihat gua ada di sini? Ngapain nih Bang Kerok nih? Ngapain datang sini? Bang Kerok, mau ngapain lu datang sini, ha? Mau ngajakin gue berantem? Ayo deh. Gue udah lama nih nggak berantem sama lu. Udah gatel gue. Kagak ada untungnya berantem sama lu. Mulut kayak petasan cabai rawit lu. Sembarangan lu ngomongnya, congor bebek. Bilang aja lu datang ke sini mau nyatakan cinta kan sama gue. Dari dulu emang lu demen sama gue, sampai nyungsep-nyungsep lu. Ngaku kagak lu? Weh, jatuh cinta sama lu. Siapa yang ngomong? Hehehe, lu ngaca di got sono. Begini-begini nih dulunya gue. Lu nggak tahu? Gue playboy kampung Cijengkol, tahu nggak lu? Sehari 7 janda gue sapu bersih. Gue datang ke sini mau minta tolong. Ih, cuy, amit-amit. Rumah gue dimintain tolong sama tukang sumbangan kayak lu. Ma dikipel, lu pikir gue fakir miskin apa? Lu lihat rumah gue tuh, bulan depan nih bakal 4 tingkat, ngerti kagak lu? Gue datang di mari ini mau ngasih tahu anak lu nih kurang ajar. Subuh-subuh udah ngajakin anak gue perawan si Laila pacaran. Lu jangan sembarangan ngomong ya. Anak lu tuh yang keganjenan, nyamperin anak gue. Asal lu tahu aja, gue nih kagak sudi anak gue pacaran sama anak lu. Denger ya, gue bisa dapat musibah besar kalau besaran sama lu. Bleh. Gue datang ke sini kagak mau ribut, dia ngajak ribut. Sekarang begini aja ya, gue Gua kasih peringatan sama lu ya. Kalau sampai anak lu nekat lagi nyatorin anak perawan gue, bilang sama dia, mulutnya gue menyonin, ngerti gak lu? Apa lu kata? Lu mau bikin anak gua menyon? Lu diri di sini. Gua ukur, gua garis, gua obras mulut lu. Atau enggak, pantat lu sini gua bikin tepos sekalian. Sini lo, kan gua tipis sekalian. Weh, ngapain lu bengong sambil senyum-senyum sama gue? Lu mau nabar pesona ya? Oh, gua ngerti maksud lo. Lo sengaja kan kagak mau ngelawan gue supaya gue cinta sama lo gitu? Hah, kagak. Gue mah kagak demen sama lo. Udah sono pergi aja lo daripada gue sambit. Lu kan gua kasih tugas supaya si Lela jangan sampai pacaran sama si Toib. Emang, Be? Nah, lu kagak tahu si Toib nyatorin si Lela di jendela sono? Kagak. Be, mungkin karena reaksi dari penyakit saya kali, Be, batuk pilek. Alah, lu alasan aja. Mulai sekarang gua cabut jabatan lu sebagai pengawas si Lela. Gua ganti sama si Didu. Sekarang lu panggil si Lela, suruh ngadep gue, gua mau omelin dia sekarang. Lela pergi, Be. Lah, pergi kemana? Ke bank. Ngapain di bank? Katanya sih mau nyimpen surat-surat tanah juga. Surat tanah siapa? Ya mungkin pacarnya kali Toyib. Si Toyib punya tanah, orang miskin begitu. Gimana saya tahu, emang saya orang tuanya Toyib. Babe. Ngelamunin apa lu, Cup? Ya ngelamunin si Laila lah, Be. Be, mendingan Babe lamar aja si Laila sekarang, Be. Pasti Babenya nggak akan berani nolak. Pasti. Lu cinta berat ya sama Laila ya? Ya makanya lamar, Be. Memang gampang sih, Cup. Babe bisa aja ngelakuin begitu buat lu. Tapi kita sebagai orang kuat, kita nggak bisa pamer kekuatan terus. Ngerti kan? Nggak bisa main paksa kayak begitu. Cup, yang penting sekarang, bagaimana Laila bisa demen dulu sama lu. Itu yang penting. Baru Babe ngelamar buat lu. Gimana caranya, Be? Si Laila itu udah empat ngeliat aye, Be. Lu tenang aja, Cup. Si Toib, anak buah Babe, Babe udah perintahin untuk mendekati Laila. Supaya Laila itu berubah pikiran. Babe jamin, gak lama lagi si Laila pasti akan bertekuk lutut sama lu. Bener, Be? Pernah gak Babe bohong sama lu? Pernah gak? Sebutin. Gak pernah kan? Hah. Sekarang gini aja. Tinggal lu atur aja sama Toib bagaimana skenarionya. Supaya Laila bisa demen sama lu. Ngerti? Sekarang lu temuin Toib deh. Di mana? Rumahnya? Ya, aye bisa ketahuan dong kong kali kong sama si Toib. Lu tuh bego lu piara ya. Lu kan ngerti, si Toib kalau habis pulang kerja, dia selalu mandiin kebonnya di kali. Jadi lu mesti kudu cari Toib itu di kali. Oh, jadi aye nyari kebonnya dulu, baru dapetin si Toib ya, Be ya? Terserah deh lu. Lu mau cari dia, mau cari kebonnya, terserah lu. Udah, lu pergi. Pergi. Yaudah, Be. Ayo pergi dulu. Oke, Babe mau salam buat kebunnya Toib nggak, Be? Hehehe. Sakit hati abang lo ini, Le. Udah cintanya nggak direstuin. Sekarang dapet saingan lagi. Anaknya Pak Lurah. Masih gantengan gue sama anaknya Pak Lurah. Dia pipinya bulat. Hehehe. Laila sayang. Bang Toib sampai kaget. Tunggu ya sayang. Si bule belum selesai kerimbat. Cepetan ya, Bang. Yeah. Tunggu sini sebentar ya. Abang lu mau. Bang, si bule kenapa nggak dibawa ke salon aja sih? Laila bisa aja. Laila cantik, anaknya Babe Jupri. Membuat Bang Toib sering melamun. Laila cantik sudah di sini. Mari kita berbalas pantun. Oh, Bang. Kicau merdu seburung pipit. Pengantar cinta seburung merpati. Hati Laila merindu. Sampai sakit karena Bang Toyib masih hati. Apa rencana Bang Bos kalau ketemu Toib, Bang Bos? Nanti gue bakal nyuruh si Toib pura-pura buat merkosa si Laila. Nah, udah gitu kan gue datang, gue pukul si Toib. Wih, nanti kan si Laila jadi demen sama gue. Wah, Bang Bos pinter banget dah. Eh, kan gue dulu juara cerdas cermat. Kupu-kupu terbang di sore hari. Datangi bunga yang sedang Bang Bos, ono kebunnya Toib, Bang Bos. Ah, menurut teori matematika, kalau kebunnya ada di sini, berarti si Toibnya juga ada di sini. Betul banget, Bang Bos. Buah manggis, buah kecapi. Adanya di tanah Betawi. Cinta Bang Toyib insya Allah sampai mati. Gak mungkin pindah ke lain hati. Buah manggis dimakan hansip. Makannya sama kecapi. Juga cinta sama Kok si Toib pacaran sama si Laila? Insya Allah sampai mati. Alhamdulillah. Bang Bos, emang dari dulu mereka udah pacaran, Bang Bos. Lalu kok nggak bilang-bilang sih? Bang Bos, gimana kalau kita rejek aja Toib? Eh, suka sama Lela kan, Bang Bos? Enggak. Babe gua bilang, gua nggak boleh terlalu sering pamer-pamer kekuatan. Gini aja, lu ambil bajunya, celananya, sepatunya, semuanya lu bawa, kita bawa ke Babe Jupri. Kita laporan. Siap, Bang Bos. Bang Toyib, Bang Toyib. Curiga nih. Gua rasa si Lela nyamperin si setan atu itu. Gila lu, parkirnya mana? Cup. Aduh. Apa kabar, Cup? Baik, Be. Duduk, duduk, duduk. Babe lu baik? Baik, Be. Begini, Cup. Kalau ngomong dari hati sini ya, gua kepengen ini punya mantu lu. Ya, sebagai mertua sih paling kagak 500 meter mah tanah gua kecipratan dong. Cuma gue bingung sih Lela, kenapa kagak mau sama lu? Padahal kalau dilihat-lihat lu buntelnya ade, manis-manisnya ade. Mana ade cowok yang mukanya nempel sama badan kagak ada dagunya. Iya. Cuma nggak ngerti ini nggak bisa dibilangin dia mah. Kenapa lu? Anak buah lu? Be, dia tuh lagi emosi, Be. Emosi kenapa? Gini, Be. Ucup punya pertanyaan sama Babe. Kalau sampai si Toib pacaran sama anak perawan Babe, gimana, Be? Sampai lebaran Jepang kagak bakal gua kasih. Nih, Be. Seragamnya si Toib, Be. Emangnya kenapa lu bawa seragam tuh monyet? Dia lagi pacaran sama si Laila di kali. Sampai telanjang-telanjang, Be. Heh, makanya ayo colong nih seragamnya. Babe tahu kan, Be, kalau udah sampai telanjang-telanjang gitu, Be, si Laila bisa hamil, Be. Lu ngarang-ngarang lu. Masa sampai telanjang-telanjangan begini? Bener, Be. Kalau perlu, ayo yang bunuh, Be. Kagak usah. Gue bisa tangani sendiri. Aduh, pinggang gua. Tenang, Sarkawi. Masih ada hari esok. Kalau pinggang gua sembuh, besok manjat lagi. Bang! Bang! Sebagai istri pertama, ayo minta kejelasan. Menurut peraturan, bini pertama 4 hari jatahnya. Bini kedua 3 hari. Terus maksud abang apa? Udah 3 minggu kagak pulang-pulang. Nah, emang apa sih kelebihan bini pertama abang? Apa dia punya servis baru? Servis jurus-jurus gitu yang baru? Sampai abang lupa sama aneh? Hah? Oh, jangan-jangan dia main dukun nih. Ayo ngaku. Apa jangan-jangan dia punya jurus bercinta yang baru sampai abang lupa sama ayah? Gitu? Tenang. Nah, kebetulan lu datang. Jem, kita harus bikin perhitungan sekarang ya. Pegangin, Bang. Ayo. Ayo. Lu ngaku deh lu. Pasti lu pakai dukun kan? Main dukun kan? Atau kalau kagak lu pakai jurus-jurus bercinta yang baru sampai dia kagak pulang-pulang udah 3 minggu. Ampe aye kagak digeber-geber, hah? Kok Empok ngomongnya gitu sih? Justru aye nih yang bini kedua lagi stres berat. Udah 3 minggu Bang Sarkawi kagak pernah dinis-dinis ke aye. Nyosot aja udah kagak pernah. Yang bener loh. Aduh. Apa alasan gue nih yang bisa terima oleh mereka? Jangan-jangan Empok lagi yang dukunin Bang Sarkawi. Ampe benderanya Bang Sarkawi kagak berkibar-kibar. Ngebas bendera gue lagi. Aje. Iya, gue ada akal. Kamlah, ini tas lu. Jem, sebenarnya abang takut nyitainnya sama kalian. Soalnya takut lu ceraiin. Emangnya kenapa, Bang? Sebenarnya kalian benar kalau selama 3 minggu ini bendera abang nggak berkibar. Waduh, bisa gawat dong. Selamanya, Bang. Abang nggak tahu sampai kapan. Jem, Jem, sini. Jem, Jem, kita harus nyari jalan keluarnya deh. Iya nih, sumpah sama ayah sampai 1 bulan kagak dapet jatah juga. Gue bisa salah jalan nih. Apalagi gue. Gue kemarin aja hampir jatuh ke lembah negatif. Gara-gara ngeliat si Toyib tuh, anaknya Po Jaitun. Udah gregetan bawaannya pengen gue geber aja. Tapi kita harus tetap cari jalan keluarnya nih. Oh iya, denger-denger nih lakinya Mpok Mun yang mandul tuh. Hah? Dia pergi ke Dukun Jalil. Terus sama Dukun Jalil dikasih ramuan. Hah? Nah, sekarang benderanya lakinya Mpok Mun udah berkibar-kibar lagi. Malahan Mpok Mun sekarang kewalahan. Hah? Karena sehari kagak cukup 5 rit. 5 rit sehari? Iya. Bang. Iya. Tenang aja ya, Bang ya. Iya. Buah kecapi, buah manggis. Buah kecapi, buah manggis. Buah kecapi, buah manggis. Buah kecapi, buah manggis. Gimana sih, Bang? Kok pantunnya itu-itu lagi? Maaf, sayang. Pantun Bang Toib hari ini udah habis. Toib! Lu mau lari lu ke orang sembarangan aja lu. Lu kutu kupret. Bang, cepetan naik ke atas itu aja. Babe nggak bisa manjat, cepetan. Iya, iya. Lari kemana lu, Toib? Lu sih gara-garanya ngasih tahu rahasia gua kagak bisa manjat. Lepas buronan gue. Lu sekarang pulang sama gua. Ini yang namanya Bang, ini. Ini dikali namanya. Pacaran dikali, pulang lu. Nih. Udah, aduh, udah, ayo. Bang Toyib, Bang Toyib. Loh, terus apa dong alasan Babe ngelarang Aye hubungan sama Toyib? Everybody home di rumah. Spade. Kan tangan Bang Toyib daripada Babe. Udah gitu, sholat Bang Toyib tuh 5 waktu, Be. Hidup. Lu tahu nggak tugas lu? Tugas lu tuh ngawasin si Lela agar nggak berhubungan sama Toyib. Ngerti lo? Iya. Tapi kenapa sih lu biarin si Toyib itu nancep si Lela di kali? Kalau sampai Lela hamil, lu yang tanggung jawab. Abang sama Empong pada ngomong apaan sih ya? Duduk kagak ngerti ya. Lu goblok, kagak ngerti makanya. Kenapa lu marah-marahin adik lu? Gimana laki ayah nggak marah, Be? Kan tugas dia ngejagain si Lela. Iya, aneh tahu si Toyib itu pejantan tangguh. Kalau besok Lela sampai bunting, berarti tanggung jawab Didu, Be. Lu nggak boleh begitu dong. Kan jabatan jagain si Lela baru sekarang gua mau serahin sama dia. Nggak bisa, Be. Kan tadi siang Babe sendiri yang ngomong. Kalau jabatan tuh diserahin sama Didu. Dasar goblok nih, otak taruh di andeng-andeng nih. Pan waktu gua tadi ngomong si Didu ada di disko. Nah, sekarang baru gua mau serahin. Dari lu ke dia. Jadi kejadian tadi siang, di mana si Toyib tadi mau ngembat si Lela, itu menjadi tanggung jawab lu. Apa, Du? Gini nih, Be. Be, Babe kan tahu laki ayah itu kan sensitif banget, Be. Kora-kora dimarahin sama dia loh, Be. Penyakitnya kambuh lagi, Be. Tuh. Terus gimana? Ngepek ceng, Be. Mau ngapain lu? Disko. Iya, buru-buruan pergi. Biar cepat sembuh lu ya. Iya, Be. Sana suruh pergi. Iya, makasih, Be. Makasih ya, Be. Iya. Doain ya, Bang ya. Amin, Makasih doain ya, doang. Be. Cepet sembuh ya. Apa lu? Mat, lu sekarang pergi ke perapatan tempat tukang las sono, ya. Lu ambil pesanan gue yang bikin si Laila kagak bisa hamil sama si Toyib. Kondom, Be. Dasar goblok. Di mana ada tukang las jual kondom? Sono pergi. Aye ngerti, Be. Masalahnya ntar kalau si Toyib niru teorinya Babe, terus Lela lewat, ditegor, halo sayang, Lela terus bunting. Gimana, Be? Itu pan waktu itu gue bohong sama lo. Dosa tuh sama anak. Udah dia niaya, dibohongin juga. Ayo cabut. Orang tua apa? Goblok amat lagi, mana ada emang ludah gua sperma apa? Diem. Lo kenapa sih lari-larian begitu sambil telanjang? Mana seragam lo? Mana tuh kebo? Hah? Lo kenapa kayak orang ketakutan begitu? Aduh, Nyak. Ayah harus jawab yang mana sih? Pertanyaannya banyak banget, ayah bingung. Terserah lu. Mana yang lu mau jawab duluan? Seragam ayah ada yang nyolong. Waktu ayah lagi mandiin si bule di kali. Si bulenya ayah titipin sama si Kudil. Yang lebih parah, ayah mau dibacok sama orangnya. Kurang ajar. Siapa yang berani bacok lo, ha? Ngomong sini sama Nyak. Siapa? Babe Jupri. Hah? Si Jupri? Si biang kerok itu? Lela, sini. Apa gua mesti seret lo keluar? Bentar lagi abang lu bakal datang bawa satu alat yang bikin lu kagak bisa dihamilin sama si Toyib. Ngerti nggak lu? Psst, Amat udah datang, Be. Ini barangnya, Be. Pesanan Babe. Besok Lela ganti aja namanya jadi Wonder Woman. Lu jangan bercanda, Mat. Ini keadaan yang sangat dramatis, ngerti nggak lu? Laila, anakku yang terbungsu. Gua tahu emang si Toyib pejantan yang baik, ya. Mulai sekarang lu pakai ini, ya. Nah, ntar lu gembok, kuncinya lu kasih gue. Nah, sini, Be. Pakai buat celana dalam. Terus ntar kalau misalnya mau pipis gimana? Gemboknya nanti kasih gue. Kalau lu mau pipis, gue buka gemboknya. Apa? Bang Toyib, kapankah engkau kan datang? Laila, Laila, sudah ingin dilamar. Bang Toyib, cepatlah engkau melamar yang naksir. Laila, sudah banyak saingan. Bang Toyib, Bang Toyib. 3 kali puasa, 3 kali lebaran. Nunggu kapan damainya, nyak babe yang musuhan. Sabar, sabar Bang Toyib, sabar, sabar Laila. Kalau memang jodohnya, semua pasti akan datang. Jangan sampai ketinggalan update terbaru dari MVP Hits dengan subscribe dan klik tanda lonceng di bagian kanan.